Olá, dadeer di'ak, haree-na'in no rona-na'in sira hotu, ita hamutuk fali iha oras dadeer nian, ho ha'u Jana Rodrigues. No Sérgio Silva iha programa Kafé Dadeer ba edisaun ohin nian, loron 14, fulan Outubru, 2021. Espera katak ita-boot sira kondisaun di'ak, hanesan ha'u belun Jana iha estúdiu Mini Museum, hodi akompaña programa Kafé Dadeer nian iha oras ida ba oin. Iya, espera katak ba maluk rona-na'in no haree-na'in sira hotu kontinua nafatin halo atividade iha oras dadeer ne'e, hodi nune'e bele akompaña programa Kafé Dadeer. Liuliu ba sira ne'ebé mak oras ne'e daudaun halo hela servisu no balu-balu hakmatek hela iha ida-idak nia hela fatin. Alende ne'e mós ita sei halo lai ba ita-nia belun sira iha rai-liur, karik akompaña hela husi live streaming nian husi YouTube. Loron di'ak i mantein nafatin posisi hodi akompaña Kafé Dadeer ba to'o nia rohan ho segmentu hirak ne'ebé mak ami sei orsida sei la'o tuir segmentu por segmentu. I iha mós ita-nia bainaka espesiál ida ne'ebé mak orsida sei diskute hamutuk kona-ba asuntu ba loron ohin nian, espera katak ita-boot sira akompaña programa Kafé Dadeer ba to'o nia rohan. Iya, liuliu ba kolega sira hotu ne'ebé mak okupadu karik, keta haluha nakuk tempu uitoan atu akompaña programa Kafé Dadeer, ya. Tanba bainaka ba ida ohin ne'e hanesan bainaka bele dehan katak hanesan joven ida. Joven ida. Ne'ebé mak be halo ita mós bele akompaña programa Kafé Dadeer ne'e to'o remata de'it ona ba ita-boot sira ne'ebé mak oras ne'e halo hela viajen karik, nafatin matan-moris neon na'in. Di'ak belun Sérgio, ita halai ona ba pájina dahuluk, ami sei lee headline news ba ita-boot sira hotu husi Diáriu Dili Post no mós Timor Post. Timor Post. Ne'ebé ha'u langsung ba iha pájina dahuluk nian iha Timor Post nian, Dili macet atrasa ambulánsia salva vida. Ne'e ita haree ba situasaun horisehik ne'e kuaze macet komesa husi dadeer to'o kalan. Iya, ita haree iha média sosiál hotu-hotu nia status hanesan ne'e ya, atu ne'ebé de'it hotu-hotu status ida macet. Dili macet ya. Di'ak, ita kontinua iha headline news Dili Post nian, iha ne'ebá publika Bandung funsionáriu la vasina tama servisu ya. Ne'e hanesan headline news ba edisaun ohin husi Diáriu Dili Post. Oke. Ha'u kontinua ba iha Diáriu Timor Post nian, pájina dahuluk nian, MNEK hasai karta preokupa traballadór ilegál. Oke, ita hakat fila fali ba pájina dahuluk husi Diáriu Dili Post nian, iha ne'ebá publika katak grupu arte marsiais bele dehan katak ataka malu iha Wailili, na'in-tolu kanek. Oke. Ne'e foin akontese loron hira liubá. Ya. Oke, ha'u ba iha pájina dahuluk ne'e Timor Post nian, EDTL esforsu ko'a ligasaun eletrisidade ilegál. Oke, ita kontinua fila fali iha pájina dahuluk nafatin husi Dili Post nian, Jana lee iha ne'e. Iha ne'e publika katak Ministériu Edukasaun, Juventude no Desportu adia ezame nasionál ba fulan Dezembru. Oke. Oke, ha'u kontinua ba iha STL, iha Timor Post nian, ba Diáriu Timor Post, governu fó vasina, povu entrega halerik. Oke, povu nafatin halerik ya. Povu halerik. Nia títulu mak povu halerik, maibé se di'ak liután ita-boot sira mós bele lee iha Diáriu Timor Post, pájina dahuluk, nia kontinuasaun iha pájina tuir fali mai. Oke, ita ba hakbesik ba Dili Post, iha ne'ebá publika EDTL sei hala'o fali operasaun tama sai uma. Oke. Ha'u kontinua nafatin ba iha Diáriu Timor Post nian, ODT motiva parente autoriza oan sira simu Pfizer. Vasina foun. Vasina foun ya, maibé ida-ne'e hanesan buat ida karik, agora daudaun ne'e sei iha dalan hela, seidauk loos ida. Tanba ne'e rádiu ouvintes no rona-na'in no haree-na'in sira hotu, ita hanesan baibain, iha segmentu tuirmai ita sei dada lia ho ita-nia bainaka, belun Sérgio. Maibé ita fó tempu lai ba ita-nia maluk sira hotu, husi Diresaun Tránzitu nian atu hato'o informasaun kona-ba rodoviáriu ne'ebé mak akontese iha kapitál Dili. Tanba ne'e tempu ami fó. Di'ak, obrigada belun Jana no belun Sérgio iha estúdiu Mini Museum. I dadeer di'ak ba maluk telespetadores no ouvintes Rádiu no Televizaun Timor-Leste, hamutuk fali ho ami, Polísia Nasionál Timor-Leste, husi Diresaun Tránzitu iha Sentru Operasaun Nasionál Kuartél Jerál Kekuli, Dili. Tuirmai ha'u sei lori maluk sira hotu ba haree situasaun atuál movimentasaun rodoviária ba transporte públiku no mós transporte privadu iha fatin balu ne'ebé maka ami identifika tiha ona liuhusi kámera CCTV Polísia Nasionál Timor-Leste nian ne'ebé maka koloka ona iha estrada públiku. Di'ak, tuirmai ita ba haree imajen dahuluk iha Timor Plaza. Maluk telespetadores no ouvintes Rádiu no Televizaun Timor-Leste, situasaun rodoviária oras ne'e la'o daudaun iha Timor Plaza. Ita haree diresaun husi ponte CPLP nian mai iha Timor Plaza, movimentasaun rodoviária ba transporte públiku no mós transporte privadu la'o normál. Ita haree mós diresaun husi Timor Plaza nian ba iha Aimutin, Nune'e mós husi Aimutin nian mai iha Timor Plaza, movimentasaun rodoviária la'o normál. Ita haree mós husi Timor Plaza nian ba iha Rotunda Elam-Loi. Nune'e mós husi Rotunda Elam-Loi mai iha Timor Plaza, movimentasaun rodoviária la'o normál. Di'ak, tuirmai ita hakat ba iha área Colmera. Maluk telespetadores no ouvintes Rádiu no Televizaun Timor-Leste, situasaun rodoviária oras ne'e la'o daudaun iha kruzamentu Colmera, ita haree diresaun husi Jardim 5 de Maio nian mai iha Colmera, movimentasaun rodoviária la'o normál. Ita haree mós diresaun husi kruzamentu Benu nian mai iha kruzamentu Colmera, movimentasaun rodoviária la'o normál. Di'ak, tuirmai ita hakat ba iha Palácio do Governo. Maluk telespetadores no ouvintes Rádiu no Televizaun Timor-Leste, situasaun rodoviária oras ne'e la'o daudaun iha Palácio do Governo, ita haree diresaun husi Bidau nian mai iha Palácio do Governo, movimentasaun rodoviária la'o normál. Ita haree mós husi Casa Europa nian mai iha Palácio do Governo, i movimentasaun rodoviária la'o normál. Di'ak, tuirmai ita hakat ba iha kruzamentu Helmister. Maluk telespetadores no ouvintes Rádiu no Televizaun Timor-Leste, situasaun rodoviária oras ne'e sirkula daudaun iha kruzamentu Helmister. Ita haree diresaun husi Palácio do Governo nian sa'e mai iha kruzamentu Helmister, movimentasaun rodoviária la'o normál. Ita haree mós diresaun husi sentru nian mai iha kruzamentu Helmister, i movimentasaun rodoviária la'o normál. Di'ak, tuirmai ita hakat ba iha área Caicoli. Maluk telespetadores no ouvintes Rádiu no Televizaun Timor-Leste, movimentasaun rodoviária oras ne'e sirkula daudaun iha Caicoli nian, ita haree diresaun husi Rotunda Merkadu Lama mai iha Caicoli, nune'e mós husi Caicoli nian ba iha Rotunda Merkadu Lama, movimentasaun rodoviária la'o normál. Ita haree mós husi Caicoli nian ba iha Justisa, nune'e mós husi Justisa nian mai iha Caicoli, movimentasaun rodoviária la'o normál. Di'ak, tuirmai ita hakat ba iha Largo Lecidere. Maluk telespetadores no ouvintes Rádiu no Televizaun Timor-Leste, movimentasaun rodoviária oras ne'e sirkula daudaun iha Largo Lecidere. Ita haree diresaun husi Casa Europa nian mai iha Largo Lecidere, i nune'e mós husi Largo Lecidere ba iha Casa Europa nian, movimentasaun rodoviária la'o normál. Ita haree mós husi Largo Lecidere ba iha Ponte Habibie, nune'e mós husi Ponte Habibie nian mai iha Largo Lecidere, movimentasaun rodoviária la'o normál. Di'ak, maluk telespetadores no ouvintes Rádiu no Televizaun Timor-Leste, ida-ne'e maka movimentasaun rodoviária ba dadeer-saan ida-ne'e iha kapitál Dili. Hakarak fó hanoin nafatin ba maluk kondutores sira, liuliu ba transporte públiku, wainhira hatún no hasai pasajeirus, tenke haree sinais ne'ebé maka koloka tiha ona, i nune'e mós tenke uza fardamentu kondutores nian. Di'ak, maluk telespetadores no ouvintes Rádiu no Televizaun Timor-Leste, ida-ne'e maka informasaun hato'o husi ha'u, ajente prinsipál Felicidade Maria Sobral, ha'u fila hikas ba estúdiu Mini Museum. Di'ak, obrigada barak ba belun sira hotu husi diresaun tránzitu nian ne'ebé mak hato'o ona informasaun kona-ba rodoviáriu ne'ebé mak akontese iha kapitál Dili ba edisaun de ohin. Ba sira ne'ebé mak lori transporte, ita-boot sira rona karik, keta haluha ya, lori ita-boot sira-nia karta dokumentus ba transporte nian, ba sira ne'ebé mak lori transporte públiku kan agora sira mós uza hela farda, entaun ita-boot sira uza tiha de'it uniforme ne'ebé mak baibain kondutór transporte públiku sira uza. I keta haluha mós uza nafatin masker. Ne'ebé, maske ita la implementa ona konfinamentu obrigatóriu, maibé ita mantein nafatin regras husi saúde mundiál nian, mós Ministériu Saúde nian, uza máskara no mós distánsia sosiál. Kontinua ita kuidadu nafatin ita-nia saúde, iha kualkér tempu ne'ebé mak ita tenke kuidadu nafatin ita-nia saúde. Oke, belun Sérgio, agora ita tama ona ba ita dada lia ho ita-nia bainaka, maibé ita sei pauza tiha minutu hirak nia laran, foin ita kontinua fila fali iha programa Kafé Dadeer. Ya, belun sira hotu, ida-ne'e mak bitar badak ida ami oferese ba ita-boot sira hotu, atu nune'e ita-boot sira bele koñese di'ak liután bainaka ba edisaun ohin nian, loos ka lae belun Sérgio? Loos. Hotu-hotu fokus ba televizaun. Ba sira ne'ebé mak rona husi rádiu karik, rona de'it múzika. Di'ak belun Sérgio, ita ko'alia, ita halai liu ba tema saida ba ohin loron nian? Oke, di'ak, tema ne'ebé mak ita sei ko'alia hamutuk ho ita-nia bainaka agora daudaun marka prezensa ona iha programa Kafé Dadeer nian maka oinsá sai model ne'ebé profisionál. Iya. Ita sei bá hamutuk ho ita-nia belun, ita-nia bainaka ne'ebé mak agora marka prezensa ona, ne'e mak Nelia Ali Martins, hanesan modeling. Loron di'ak i benvindu mai programa Kafé Dadeer. Siak, bondia ba ekipa RTTL hotu, liuliu ba programa favoritu Kafé Dadeer RTTL nian. Ha'u apresia tebes bele konvida ha'u hodi bele mai partisipa mós iha acara ida-ne'e. Ha'u biasanya iha ne'ebá ema bolu ha'u Nelly. Nelly, ya. Maibé naran kompletu ha'u sei hatete dehan katak Nelia Abel Lee Martins. Ya. I ne'e ha'u moris iha família, deskulpa, ha'u moris iha família ida ne'ebé simples. I depois ne'e ha'u terseira filha. Terseira filha, ne'e ami feto na'in-tolu, maibé husi tujuh bersaudara. Husi tujuh bersaudara, ha'u sei kintu. I iha ne'e ha'u agradese tebes tanba iha ne'e ha'u bele hetan edukasaun husi ha'u-nia família, i depois husi eskola ne'ebé mak ha'u eskola, no mós edukasaun i no mós morál, até agora ha'u bele, agora daudaun ha'u bele iha mós hanesan servisu mós hanesan banker iha instituisaun Indonézia nian ne'ebé mak eziste iha Timor. I ha'u apresia no agradese tebes ba buat hotu ne'ebé mak ha'u bele hetan to'o agora. Oke. Di'ak, belun Nelly, ita ko'alia, ita halai fila fali ba, ohin kan dehan mai husi família ne'ebé mak dehan tujuh bersaudara. Mais ou menus mai husi munisípiu ne'ebé? Oke. Kalau husi munisípiu, kalau ema haree husi langsung ke biasanya sira barak mak hatete dehan husi ne'ebé, Timor ou ne'ebé, maibé ha'u husi ha'u-nia pai ema Ermera. Ermera, ya. Ermera sira nonton ba, ya, Ermera, halo, Ermera. Ha'u-nia mãe Dili, maibé campuran Cina. Cina. Ya, oke, ne'e mak fatin apelidu iha lai uitoan. Sin, ya. Husi apelidu bele. Ya. Oke. Oke, belun Nelly, uluk ki'ik ne'e hakarak mehi ne'e sai saida? Oke, ha'u uluk ki'ik, husi ki'ikoan hakarak mehi atu bá duni iha entertain duni. Husi ki'ikoan aprende dansa, gosta kanta, i uluk iha ita iha Timor iha acara ida kona-ba Labarik Crianças, ha'u haluha tan ninia, ha'u pernah tuir husi ida-ne'e, ha'u komesa koñese primeiru husi ne'ebá oinsá atu perform se ema barak nia oin, komesa ne'e ha'u komesa iha confidence ona oinsá atu bele hatudu ita-nia bakat ou talentu iha ema barak nian. Depois de ida-ne'e ha'u SD, SMP seidauk, sei fokus nafatin eskola, ya. Mai to'o iha SMA. Nah, iha SMA uluk ha'u eskola iha Sanhos, iha São José, iha ne'ebá iha atividades barak. Iha ne'ebá ha'u komesa hahú modeling ne'e husi SMA. Oke. Komesa husi iha São José, iha ne'ebá ami iha atividades ida kona-ba modeling nian, ami aprezenta husi ami-nia eskola, husi organizasaun husi liur mai vizita ami-nia eskola, entaun ami sai hanesan aprezenta atas kultura, ne'e komesa husi SMA, maibé iha ne'e hanesan foin hanesan iseng-iseng de'it, bole hatete koko-koko de'it. Koko-koko de'it, bá halo moramai kan de'it. Tapi la hanoin to'o atu bele to'o hanesan agora. Agora ya. Ne'e, oke. Buat ne'e ita mehi uluk tiha lai. Sin, koko uluk tiha lai. Oke, ita fila fali ba estudu tanba ita haree konta husi SD, seidauk dún fokus ba modeling nian, to'o SMA mak foin fokus. Husi SD to'o SMA iha ka lae matéria balu mak sira gosta loos? Ne'e maka, baibain ita bá eskola ita kontente tanba ita hasoru matéria ne'ebé mak ita favoritu loos. Iya, ha'u matéria sira hotu-hotu ha'u gosta, ya. Tanba hotu-hotu importante, edukasaun ne'e importante tebes mai ita hotu. Hotu-hotu ha'u gosta, la ida mak favoritu, maibé ida be ha'u gosta liu ba iha língua. Hanesan portugés, inglés, ida-ne'e ha'u lebih gosta liu iha ne'ebá, tanba mai ha'u pesoál katak, wainhira ita hatene língua barak, ita sei bele aprende liután buat barak husi nasaun seluk, ida-ne'e. Oke. Oke, di'ak, belun Nelly hanesan pernah iha bangku SD no SMP, iha prestasaun di'ak ou ka valorizasaun ruma di'ak iha ema? Oh my God. Kona-ba prestasaun, mai ha'u, ha'u ladún terlalu fokus, biasa ema hatete dehan ya hard skill ho soft skill. Ya, mai ha'u ne'e lebih liu ba iha soft skill karik ya. Ba ha'u-nia hard skill hanesan ba matéria hotu-hotu normál, la iha ida maka valór di'ak. Pokoknya ya ha'u hanoin uluk ne'e, ha'u tenke naik kelas, la iha merah, mak ne'e de'it ona, maibé kona-ba atividades, oke, ne'e ha'u semangat atu Semangat tuir. Loos. Ne'e iha garis depan kan, iya, hanesan ne'e, ya. Ya, hanesan ne'e mungkin karena dari niat sendiri husi ki'ikoan gosta tuir liu atividades kona-ba eskola, ha'u sente di'ak, maibé ne'e importante tebes, edukasaun ne'e importante. Ita tenke tuir nafatin edukasaun ne'ebé iha, maibé karik mungkin ha'u-nia passion ba liu iha ba atividades hanesan estrakurrikulár sira-ne'e, wainhira ha'u sei SD ho SMP. Tanba ne'e ba sira ne'ebé mak gosta estra, karik tuir nafatin, maibé nafatin matéria balu dudu nafatin ba oin, ya. Oke, ita halai fila fali ba figura ne'ebé mak fó ezemplár ne'ebé mak di'ak ba Sis ne'e mak sé? Oke, mai ha'u figura ne'ebé mak, mai ha'u pesoál ne'e ha'u gosta liu maka Emma Watson, ne'ebé nia ha'u gosta tanba iha ne'ebá nia iha liafuan ida dehan katak, "Be educated, dress better, work hard, and stay busy." Nah, husi liafuan ida-ne'e mai ha'u inspira tebes mai ha'u tanba ita labele konfia de'it ho saida mak ita iha. Hanesan, por ezemplu, ita agradese tanba ita Maromak bele fó ita ho bonita ne'ebé mak la hanesan ho karakter ida-idak nian, maibé ita presiza mós edukasaun. Edukasaun importante mós mai ita, tanba ita labele hanesan ho de'it, i ho de'it bonita ou ho de'it saida maka ita iha ne'e ita agradese, maibé edukasaun ne'e importante atu bele wainhira ita atu bá iha atu kompete ou wainhira ita atu bá hato'o ba iha liur ruma katak, oh, ha'u husi ida-ne'e, maibé ha'u iha background husi edukasaun ida ne'ebé maka iha valór duni. Tan ne'e ha'u gosta iha nia liafuan ida-ne'e mak dehan katak tenke be educated, tenke eskola, i depois hatais mós tenke hatene fatin, ne'e mak dress better, i depois work hard. Nah, ha'u mós ema ida ne'ebé mak servisu ne'ebé nunka kole. Nunka kole. Ohin ha'u hakarak servisu ida-ne'e, ne'ebé ha'u hakarak halo hotu, kedas hakarak koko buat ida ne'ebé mak foun, i depois ho stay busy. Ida-ne'e tanba wainhira ita servisu barak, maibé ita mós stay busy ho ita-nia atividades ne'ebé mak iha. Ida-ne'e mak sai hanesan ha'u-nia ezemplár mai ha'u. Hodi motiva mai ha'u durante ne'e. Kalau husi família? Kalau husi família, mai ha'u ha'u-nia mãe. Sin, ha'u-nia mãe mak ema ida ne'ebé tanba ha'u-nia apá falesidu tiha ona iha 2015, entaun ha'u-nia mãe ne'e mak ema ida ne'ebé sempre fó nia suporta, nia domin mai ha'u durante ne'e, sempre fó nia suporta saida de'it mak ha'u hakarak, maibé nia sempre fó morál nafatin no mós, ne'ebé nia fó morál kona-ba oinsá ita tenke hatene agradese nafatin, nah, ida-ne'e mak mai ha'u ne'e pesoalmente ha'u-nia mãe mak ema ida ne'ebé maka mai ha'u tidak bisa tergantikan tiha iha mundu ne'e. Nia mak sai hanesan ha'u-nia ezemplu, tanba nia mak sai ema ida ne'ebé maka work hard duni, work hard duni. Oke, ne'e mak dehan ba mama sira hotu iha mundu ne'e, dadeer di'ak ya. Ya, dadeer di'ak. Oke, di'ak, liga fali ba iha bangku SMA, ita foti jurusan saida no mós remata akaba tiha iha estudu iha SMA, ba oinsá prosesu kontinuasaun ba iha universidade? Oh, wainhira ha'u SMA, uluk SMA ne'e ita-nian só iha IPA, IPS de'it karik. Iha ne'ebá ha'u iha IPA 1. Ya, puji Tuhan, graças a Deus. IPA 1 ne'e terlalu dia high ya. Wainhira iha tempu sei iha rua IPA, ya só IPA ne'e. Ha'u iha ne'ebá ha'u, graças a Deus, ha'u iha IPA 1. I depois iha ne'e, ha'u-nia prosesu ba universidade ne'e, tanba antes ne'e iha mehi hakarak atu kontinua nafatin eskola katak ita labele to'o iha ne'e, ita tenke mehi, tenke eskola to'o sarjana, tanba ita haree ema barak mak matenek, entaun ne'e ita mós hakarak atu sai matenek, entaun iha ne'e komesa hanoin atu ba eskola iha liur. Oke, iha ne'e atu hanoin ba eskola iha liur, primeira vez hanoin liu atu ba ne'ebé, atu ba Austrália. Maibé mehi ne'e la realiza, tanba iha fatores balu ne'ebé mak la to'o, entaun iha ne'e ha'u, tanba ita-nian edukasaun iha ne'e ladún hanesan Indonézia, ita-nia anu letivu. Anu letivu iha ne'e ne'e ita-nian hotu iha Dezembru, maibé iha Indonézia hahú foun ne'e iha Juni. Juni, iha pertengahan tahun, entaun atu preenxe ha'u-nia ne'e, entaun ha'u hakarak ba Indonézia, depois ha'u-nia journey ne'e ha'u sei bá uluk iha Bali. Iha Bali, iha ne'ebá ha'u aprende uluk kona-ba lian Inglés, iha ne'ebá iha ILF, Indonesia Australia Language Foundation. Iha ne'ebá ha'u tuir kona-ba Inglés, depois hodi foti ha'u-nia teste kona-ba IELTS nian, iha ne'ebá durante la to'o tinan ida i depois ha'u bá kontinua fali ha'u-nia estudu universidade, antes até hakarak iha Bali sih, tapi tanba bá iha Bali terlalu bebas. Terlalu bebas, kolega barak liu, sira haree katak, oh, bá eskola gala di'ak liu, muda tidak. Tanba ne'e mãe mós yang kayaknya ó labele eskola ne'e, tenke muda. Tenke muda. Entaun ha'u bá fali iha Malang. Iha ne'ebá ha'u eskola iha Universidade STIE Malang Kotjeswara, ne'e Accounting Business Management. Nia iha ne'ebá espesífiku liu kona-ba ekonomi nian. Nia STIE itu Sekolah Tinggi Ilmu Ekonomi. Jadi iha ne'ebá ha'u fokus kona-ba akuntansi. Komesa husi ne'ebá ha'u akaba ha'u-nia estudu iha Universidade Malang, STIE Malang Kotjeswara. Oke, ita hasil fali ba estudu no diresaun ne'ebé mak hili fakuldade ne'e. Ita hatene katak IPA, halai liu ba IPS nia fatin. Sin. Ne'e hanusa, wainhira sá, hatoman an iha ne'ebá. Oke. Agak todan sih IPA halai ba IPS, ya. IPS, ya, biasa dehan ema dehan kalau IPA tenke foti jurusan yang IPA. Maibé mai ha'u pesoál, akuntansi, tanba sá ha'u hili ha'u-nia jurusan ne'e tanba wainhira ita akuntansi ita halai liu ba oinsá atu maneja finansas, nia umum nian hanesan ne'e, maibé mai ha'u ne'e atu buka servisu, mai ha'u hanoin liu ba futuru nian, ha'u foti jurusan ha'u hanoin katak saida, ha'u servisu saida. Pas momentu ne'e ha'u foti akuntansi, tanba ha'u hatene katak akuntansi ne'e ita bele servisu iha instituisaun ne'ebé de'it. Tanba se iha kada instituisaun ida sira sempre iha ema bolu dehan bagian keuangan atau finansas ne'e. Sira sempre jere rasik sira-nia orsamentu. Entaun, tan ida-ne'e mak ha'u dehan, oke, ha'u foti de'it akuntansi, tanba ne'e hodi ba ha'u aban-bainrua atu buka servisu ne'e fasil. Tanba iha instituisaun hotu-hotu, nia ne'e umum, instituisaun hotu-hotu presiza akuntansi atu bele atu jere sira-nia osan, oinsá atu maneja sira-nia osan. Mau iha governu, iha instituisaun privadu, iha ne'ebé de'it presiza duni finansas ne'e atu bele jere sira-nia osan. Tan ne'e mak ha'u foti akuntansi. Wow, ne'e mós di'ak ba joven sira hotu ne'ebé mak agora akompaña hela programa Café Dadeer tanba agora daudaun ita hili mungkin hili jurusan ne'ebé ke la hanesan, maibé ita mós tenke hanoin ba futuru ne'e sá kampu servisu ne'e barak ka lae ida-ne'e. Oke, di'ak. Razaun ida-ne'e mak ha'u hakarak foti de'it akuntansi. Oke. Ya. Oke, liga fila fali ba iha esperiénsia lubuk ida ne'ebé maka iha ita-nia poténsia ba iha área modeling. Ne'e hanesan jurusan espesiál ruma ba ita ka lae? Oh, área modeling nian. Oke. Tama ona ba istória modeling nian. Ya, istória modeling nian ne'e antes ne'e husi ami-nia kampus. Ya, husi ami-nia kampus, iha ne'ebá iha mós hanesan ekstra. Hatene tan ne'e ha'u ko'alia ha'u gosta tuir ekstra, ya. Buka tuir, buka tuir, hakarak hatene, ya. Iha ne'ebá, ya, graças a Deus, ha'u husi kampus, husi ami-nia angkatan 2014, sira foti ha'u sai hanesan reprezentante ba iha ami-nia, ema bolu dies natalis, atu hatais roupas, ou atu bele isi acara. Sin, sin. Apalagi kampus nia loron. Iya. Wow, ita rame-rame. Pas iha momentu ne'ebá, ami iha ajénsia ida, ajénsia modeling ida, nia mak mai fó tutor, mai fó hanorin ami kona-ba oinsá atu la'o iha stage, atu lori roupa ne'e hanusá, oke. Komesa husi ne'e ha'u mulai komesa aprende liután husi ajénsia ne'e. Ajénsia ne'e naran Nine Model Agency, nia iha Malang. Iha ne'ebá, halo Nine. Ya, Clearton ne'e, ha'u la tuir tiha ona iha ne'ebá, tanba ha'u mai tiha Timor. Jadi, pas iha ne'ebá, komesa ninia fundadór, naran Mas Lukman, nia haree iha ne'ebá, wainhira nia pinta ha'u, nia bolu ha'u, nia dehan, ó hakarak ka lae atu join mai iha ha'u-nia agency, tanba liuhusi kompetisaun, nia langsung bolu ha'u de'it husi nia fundadór rasik. Entaun komesa husi ne'e ha'u sente hanesan, wow, ha'u tenke koko. Oke. Ha'u tenke koko. Oportunidade dala ida. Sin, oportunidade mai dala ida. Oke, entaun depois de ami halo show iha kampus, depois ha'u bá kontinua fali, tanba ha'u hetan invitation langsung husi nia, entaun ha'u bá kontinua fali latihan, ami rehearsal tiap hari Jumat, iha loron sesta nian iha ne'ebá. Iha ne'ebá ami komesa treinu, treinu, ya, komesa husi ne'ebá sih, ha'u aumenta liután ha'u-nia koñesimentu, kapasidade kona-ba modeling nian ne'e, ya, husi ajénsia ida Nine Model ne'e, tanba ne'e husi kampus sei, graças a Deus, sira bele bolu de'it ha'u, ya, ha'u agradese tanba ida-ne'e, tanba ha'u la liu husi kompetisaun, maibé sira bolu langsung ha'u, ya. Oke, tanba sira bolu liu modeling, ita halai fila fali ba família, ya. Tapi ita hatene katak wainhira ita fokus ona ba eskola, sira lebih dehan, oh, ne'e tenke fokus eskola, ne'e tuir extra, extra, sira-ne'e, sira matéria balu nia la tuir. Oinsá husi família nian? Oke, husi família nian, mãe sempre akompaña ha'u, sempre suporta ha'u 100%, saida de'it mak ha'u halo ne'ebé mak valór pozitivu ba ha'u-nia moris, nia sempre suporta nafatin. Maibé tenke utamakan, halo prioridade uluk ba ida ne'ebé maka importante. Hanesan ha'u iha ne'ebá, ha'u-nia tujuan ba iha Indonézia para atu eskola. Oke. Entaun ida-ne'e hanesan importante, ha'u tetap nafatin eskola, maibé ha'u tuir extra sira-ne'e di luar ha'u-nia jam eskola nian. Hanesan iha weekend, iha sábadu ou domingu ou kalan, hanesan ne'e. Tapi husi família sempre suporta nafatin, tanba ida-ne'e hanesan kesempatan ida hodi bele atu ha'u bele improve ha'u-nia kapasidade ou ha'u-nia passion rasik kona-ba moda, tanba mãe mós hatene ha'u gosta tuir buat sira-ne'e dari SMA. Jadi bá de'it, naran katak fokus nafatin ba eskola ya, oan sira. Paling-paling mamá nia mensajen mak hanesan ne'e ya. Oke, liga fila fali ba hanesan modeling. Ita mós hanesan jornalista, bele konta istória itu. Ohin iha VTR ita haree. Sin, sin. Iya, oke. Ba fali iha jornalizmu nian iha ne'ebá ha'u foti kona-ba ema biasa ema bolu dehan public speaking, ne'e? Mai ha'u, bainhira ita hetan ona edukasaun, ha'u tuir ona, ha'u eskola ona iha universidade, i depois ha'u mós iha ona kesempatan ha'u tuir ona modeling ba show iha fatin ne'ebé mak iha hira ona. Mai ha'u ne'e seidauk to'o karik. Mai ha'u pesoál ne'e seidauk to'o tanba bainhira modeling ne'e ita atu modeling ne'e dari nia umum ne'e hatete dehan katak model ne'e ita atu promosikan ema nia brand ou roupa ne'ebé mak iha husi stage. Maibé iha ne'ebá iha parte ida mós ita atu reprezenta. Atu reprezenta ou kultura ruma, ou roupa ruma, ou husi, hanesan por ezemplu, husi nasaun, husi eskola. Entaun, iha ne'ebá ita presiza oinsá ita atu komunika di'ak iha oin, hodi hatudu ba ema dehan katak ha'u mai husi ida-ne'e, ida-ne'ebá. Entaun, iha momentu ne'ebá, ha'u hamutuk ona ho ema sira ne'ebé maka hanesan komprende de'it tan ita husi Timor, ho edukasaun ida ne'ebé mak ladún to'o hanesan sira. Entaun, to'o ne'ebá ha'u-nia skill ida kona-ba komunikasaun nian, public speaking nian seidauk to'o. Entaun, ha'u tenke bá foti tan kursu ida kona-ba public speaking nian. Maibé buat sira-ne'e hotu tanba husi model sih. Entaun ha'u bá tuir tan public speaking ne'e iha RTV School. Iha ne'ebá hanesan TV lokál Surabaya nian, iha ne'ebá ha'u bá tuir kursu i depois ne'ebá sira mós fó tempu mai ita, fó kesempatan mai ita oinsá atu bele pratika langsung iha televizaun oin. Tanba iha ne'ebá sira hakarak ita atu depois de aprende, ita tenke pratika langsung. Tanba ida-ne'e mai ha'u pesoál, public speaking ne'e importante tebes. Ba sé de'it ne'ebé maka hakarak, tanba husi public speaking ne'e ema bele hatene katak ita-nia matenek, ita-nia matenek ne'e to'o iha ne'ebé, ita-nia karakterístika ne'e to'o iha ne'ebé, no ita-nia koñesimentu ne'e to'o ne'ebé liuhusi ita komunikasaun, husi ita komunika ba ema. Ne'e bele dehan kursus ya. Oke, husi Malang ba Surabaya. Kursu ne'ebé mak halo iha Surabaya ne'e durante fulan hira? Tanba ita hatene katak Malang ita eskola, depois ita sei ho transporte mai to'o iha Surabaya, hasoru tan jalan tol sira-ne'e. Iya. Ya, tanba husi ha'u-nia keinginan rasik, husi ha'u hakarak rasik, entaun ha'u muda fali kos. Oke. Ha'u muda. Biasa anak kos ne'e bele muda, anak kos ne'e bele muda konforme ne'ebé. Yang penting ho tujuan ida ne'ebé maka klaru, ho tujuan ne'ebé tanba sá muda ba ne'ebá. Entaun inan-aman sempre suporta tanba iha Malang ha'u labele tuir ba, tanba nia la iha, tanba kursus ne'e só iha Surabaya ne'ebé mak di'ak ne'e Surabaya. Entaun ha'u tenke muda fali ba iha sidade Surabaya hodi bele kontinua hakarak tuir fali ha'u-nia kursu kona-ba public speaking nian. Oke. Entaun ne'ebá hela iha Surabaya durante fulan hira? Fulan, la to'o tinan, tanba iha ne'ebá ha'u kursus lalais de'it 3 bulan. 3 meses ha'u aprende kona-ba public speaking, ha'u pratika langsung. Ha'u pratika langsung, wow, pratika tebes. Ema agora haree ba, ko'alia mai gaya dansa. Ya. Oke, liga fila fali ba iha modeling. Mais ou menus, partisipa mós iha aprezentasaun ruma, i husi aprezentasaun ne'e sai mós juara ka lae? Oh. Halai dook tan ona. Ya, aprezentasaun barak, maibé kona liu halai liu ba kostum. Tanba iha ne'ebá sira-nia modeling ne'e, iha ne'ebá designer barak. Entaun pada saat designer sira hakarak atu promove, atu hakarak promove sira-nia roupa foun ou kolesaun ne'ebé foun. Entaun sira halo eventu ida liuhusi ne'ebá, designer sira mak sei hili rasik model sé mak sai sira-nia model hodi bele promove sira-nia roupas ou sira-nia kostum mak sira halo. Liuhusi ne'ebá ha'u lebih barak liu ba iha hanesan ne'e, ba eventu sira hanesan ne'e. Atu tuir kona-ba kompetisaun ou atu bele sai vensedór ne'e, iha ne'ebá mai ha'u susar uitoan, tanba ita hanesan warga negara Timor-Leste. Ita hanesan ba sira ne'e asing. Entaun ba kompetisaun ne'e sira só lebih fokus liu ba ema sira ne'ebé rai-na'in. Maibé ha'u tuir, pernah tuir Miss Floral, ne'e husi ami-nia kampus rasik mak halo support, sorry, suporta ha'u ba iha tuir eventu ne'e, ne'e iha Malang. Ne'e maibé to'o iha ne'ebá ha'u só to'o iha semifinál tanba ho ha'u-nia identidade ne'ebé mak husi Timor-Leste. Sin, warga negara asing, hanesan ne'e. Simu de'it ona ho liman rua. Simu de'it ona, tanba memang ita husi Timor, ita bá atu buka matenek iha ne'ebá, memang ita labele nega ita-nia nasaun, tanba ita memang husi duni Timor, maibé agradese tanba sira bele fó kesempatan, oportunidade ne'ebé mak ita bele bá tuir eventu sira-ne'e, atu bele halo ligasaun ho model sira iha ne'ebá, ho designer sira iha ne'ebá, no ha'u agradese liu ba iha ida-ne'e eventu ha'u bele bá tuir to'o iha Surabaya, iha Malang, iha mall, iha eventu barak loos sampai ha'u haluha tiha eventu. Paling ida ha'u hanoin liu mak ida kona-ba eventu iha Surabaya ikus ne'e iha 2018, Bon Voyage ne'e, iha ne'ebá ami hatais kona-ba roupas hanesan ohin sai ne'e, kona-ba roupas brides nian, iha ne'ebá hatais vestuáriu kona-ba menikah nian, atu promose kona-ba ema. Maibé seidauk kabe sih, maibé tanba ema hakarak, ita hakarak atu promove sira-nia, uza de'it ona ba. Ya, uza de'it ona ba sementara jadi tiha lai pengantin. Ya, ne'e mak terakhir ha'u tuir iha eventu ne'ebé boot iha Surabaya, iha Mall Galaxy. Oke. Di'ak, hanesan estudante ne'ebé ke mai husi Timor, wainhira ita bá ema nia rai, ita hetan ita-nia kolega maluk ne'ebé mak timoroan, ita sente sai kontente. Wainhira tuir hanesan modeling ne'e, iha kolega timoroan balu ka lae ka? Mesak oan de'it? Sin, ha'u mesak de'it. Ai, koitadu. Ne'e atu dada lia mós labele, la buat ida. Jadi, iha ne'ebá, loroloron ha'u komunika ho ema Indonézia, loroloron bahasa Indonézia, bahasa, maibé ida-ne'e di'ak mós, ajuda mós mai ha'u tanba antes ne'e ha'u ladún hatene fasil kona língua Indonézia nian, tanba ita-nia eskola portugés, inglés, ho ita-nia lian Tetun rasik. To'o ne'ebá liuhusi atividade sira-ne'e, entaun ha'u komunika beibeik ho sira, entaun halo ha'u fasil mós mai ha'u-nia estudu, ha'u atu bele komprende lalais, tanba ha'u pratika beibeik kona-ba bahasa Indonézia, entaun ne'e halo ha'u fasil, tanba ne'e mak to'o ha'u eskola mós akaba tuir duni tempu ne'ebé maka mãe sira determina ona mai ha'u. Entaun ne'e mak ha'u agradese liuhusi buat sira-ne'e ha'u bele hetan mós husi, tanba timoroan ha'u kolega, maibé karik sira-nia hobi ou ne'e talentu ou ne'ebé la hanesan, sira lebih gosta liu ba iha traveling, maibé ha'u gosta liu ba tuir atividade sira iha ne'ebá. Ha'u gosta liu la'o-la'o, hasai foto. Ya, ha'u hotu sih, gosta hotu la'o-la'o. Ya, fim de semana ne'e bele uza di'ak. Atu nune'e wainhira eskola karik, tuir hela buat ruma karik labele stress uitoan ya, tapi ita hela iha rai ne'e tenke halo mós atividade barak. Oke, liga fali ba iha ita-nia atividade ne'ebé mak hanesan modeling. Ita hola parte iha atividade sira-ne'e. Hanesan sé mak sponsor, atu nune'e bele fó korajen nafatin ba para ita hodi iha vontade nafatin atu partisipa iha event sira. Sponsor, oke. Kona-ba sponsor modeling husi ha'u, ne'e husi ha'u rasik, husi ha'u-nia passion rasik memang ha'u hakarak liu, hakarak atu hakarak sai mehi, ita mehi la buat ida, mehi ha'u hakarak atu sai modeling ne'ebé profisionál. Entaun ha'u la falta atu treinu, tanba iha ne'ebá sira fó ho tékniku ne'ebé oin-oin, oinsá la'o ho modelu ida-ne'e, modelu ida-ne'ebá, entaun mai ha'u ne'e hanesan menarik loos ha'u, ha'u dehan, oke, ha'u hakarak atu aprende tan, aprende tan, entaun liuhusi ida-ne'e, ha'u rasik mak inisiativu rasik hodi hakarak atu hatene liután kona-ba moda ne'e até ha'u to'o hetan sertifikadu, sertifikadu husi modeling nian, tanba iha ne'ebá sira karik ba ema ne'ebé mak iha ona, layak ona, sira sei halo model graduation, ne'e, atu dehan katak model ne'e dilayak untuk dipakai ke lebih yang profesional. Profesional. Ya, tanba ne'e, husi ha'u-nia an rasik sih, tanba husi família ou husi ema hotu-hotu selalu suporta saida de'it mak halo ne'ebé pozitivu, tetap suporta. Oke, saida de'it ita halo nafatin suporta husi família. Oke, ita halai fila fali ba estudu, tanba ita haree katak ita wainhira ita-nia estudante husi Timor bá kontinua estudu iha Indonézia ka iha rai-liur, balu-balu, oh, ne'e hetan bolsa estudu. Sira hetan bolsa estudu ka apoiu husi família? Oke, ya. Mai ha'u agradese tebes tanba husi ha'u-nia família rasik mak bele suporta ha'u durante ne'e, ha'u graças a Deus, Maromak bele fó ona ba ha'u-nia mãe, ou ha'u-nia família sira hotu bele hetan ho buat ida ne'ebé maka bele suporta ha'u iha finansas, iha saida de'it mak ha'u hakarak, sira sempre suporta ha'u tanba ba buat ida ne'ebé mak di'ak. Família sempre suporta, maibé ba buat ida ne'ebé mak di'ak, ba buat ida ne'ebé mak di'ak, hanesan ba berfoya-foya, Oh, hela iha uma. Oh, ne'e mama say no. Ya, entaun ne'e ha'u agradese, tanba husi ha'u-nia família rasik mak suporta ha'u durante ne'e. Oke, espera katak mama nonton hela ya. Iya. Mama, ohin ne'e hela. Di'ak, ami sei kontinua dada lia, maibé ita sei hakat lai ba tempu ne'ebé mak ita entrega fila fali ba belun sira hotu husi Diresaun Nasionál Meteorolojia Jeofízika atu hato'o informasaun kona-ba previzaun do tempu ne'ebé mak akontese iha rai-laran. Tempu ami fó. Oke, di'ak, obrigadu ba belun Ajiu no belun Jana. Iha estúdiu Mini Museum no mós dadeer di'ak ba ouvintes telespetadores Rádiu Televizaun Timor-Leste. Ba loron ohin, hamutuk ho ha'u Simão Godinho de Araújo, sei lori maluk sira hodi hatene informasaun kona-ba previzaun do tempu iha edisaun ohin loron nian. Em jerál, iha parte dadeer-saan, atmosfera estavel ka maioria sei naroman iha territóriu Timor laran tomak. No mós iha parte lokraik, kalohan sei taka iha posibilidade udan chuvisku iha munisípiu balun. Ouvintes telespetadores, atu hatene informasaun di'ak liután, mai ita asiste hamutuk iha munisípiu Dili. Iha kondisaun dadeer nian, atmosfera estavel, no iha parte fali lokraik, naroman no kalohan balu, anin ho velosidade husi 2 to'o 12 quilómetro por hora, ho temperatura mínimu 24 no másimu 30 graus Celsius. Ita husik fali munisípiu Dili, ita haree fali iha munisípiu Likisá, ho kondisaun tempu iha dadeer-saan sei naroman, no mós iha parte lokraik kalohan taka, anin ho velosidade husi 2 to'o 11 quilómetro por hora, ho temperatura mínimu 23 no másimu 29 graus Celsius. Ita husik fali munisípiu Likisá, ita haree fali munisípiu Ermera, iha dadeer-saan sei naroman, no mós iha parte lokraik udan chuvisku, anin ho velosidade husi 2 to'o 7 quilómetro por hora, ho temperatura mínimu 17 no másimu 28 graus Celsius. Ita husik fali munisípiu Ermera, ita haree fali iha munisípiu Aileu, iha kondisaun dadeer-saan nian sei naroman, no mós iha lokraik udan fraku, anin ho velosidade husi 2 to'o 8 quilómetro por hora, ho temperatura mínimu 18 no másimu 27 graus Celsius. Ita husik fali munisípiu Aileu, ita haree fali iha munisípiu Ainaro, ho kondisaun tempu iha dadeer-saan sei naroman, no mós iha parte lokraik udan fraku, anin ho velosidade husi 3 to'o 13 quilómetro por hora, ho temperatura mínimu 17 no másimu 26 graus Celsius. Ita husik fali munisípiu Ainaro, ita haree fali munisípiu Manatuto, ho kondisaun tempu iha dadeer-saan sei naroman, no mós iha lokraik udan chuvisku, anin ho velosidade husi 2 to'o 18 quilómetro por hora, ho temperatura mínimu 23 no másimu 31 graus Celsius. Ita husik fali iha munisípiu Manatuto, ita haree fali iha munisípiu Baucau, ho kondisaun tempu iha dadeer-saan sei naroman, no mós iha parte lokraik udan fraku, anin ho velosidade husi 2 to'o 17 quilómetro por hora, ho temperatura mínimu 24 no másimu 31 graus Celsius. Ita husik fali munisípiu Baucau, ita haree fali iha munisípiu Viqueque, ho kondisaun tempu iha dadeer-saan sei naroman, no mós iha parte lokraik udan fraku, anin ho velosidade husi 3 to'o 16 quilómetro por hora, ho temperatura mínimu 23 no másimu 30 graus Celsius. Ita husik fali iha munisípiu Viqueque, ita haree fali iha munisípiu Lautém, ho kondisaun tempu iha dadeer-saan sei naroman, no mós iha parte lokraik udan fraku, anin huu ho velosidade husi 3 to'o 16 kilómetru por hora, ho temperatura mínimu 22 no másimu 30 graus Celsius. Ita husik fali iha munisípiu Lautém, ita haree fali iha munisípiu Manufahi, ho kondisaun tempu iha dadeer-saan sei naroman, no mós iha parte lokraik udan fraku, anin huu ho velosidade husi 2 to'o 15 kilómetru por hora, ho temperatura mínimu 20 no másimu 29 graus Celsius. Ita husik fali munisípiu Manufahi, ita haree fali iha munisípiu Covalima, ho kondisaun tempu iha dadeer-saan sei naroman, no mós iha lokraik udan fraku, anin huu ho velosidade husi 3 to'o 15 kilómetru por hora, ho temperatura mínimu 24 no másimu 32 graus Celsius. Ita husik fali munisípiu Covalima, ita haree fali iha munisípiu Bobonaro, ho kondisaun tempu iha dadeer-saan sei naroman, no mós iha parte lokraik udan fraku, anin huu ho velosidade husi 3 to'o 12 kilómetru por hora, ho temperatura mínimu 23 no másimu 31 graus Celsius. Tuir fali mai ita haree fali iha RAEOA, ho kondisaun tempu iha dadeer-saan sei naroman, no mós iha parte lokraik udan chuvisca, anin huu ho velosidade husi 4 to'o 18 kilómetru por hora, ho temperatura mínimu 24 no másimu 31 graus Celsius. Ikusliu ita haree fali ba iha postu Ataúro, ho kondisaun tempu iha dadeer-saan sei naroman, no mós iha parte lokraik udan chuvisca, anin huu ho velosidade husi 3 to'o 16 kilómetru por hora, ho temperatura mínimu 23 no másimu 30 graus Celsius. Ouvintes telespetadores, tuir fali mai ita sei haree ba fali iha kondisaun laloran nian, ho kondisaun laloran nian iha parte Tasi Feto 0.2 to'o 0.8 metru normál. Tuir fali mai ita sei haree fali iha Tasi Mane nian 0.5 até 0.9 metru normál. Ouvintes telespetadores Rádio Televisão de Timor-Leste, ida-ne'e mak previzaun do tempu ba loron ohin husi DMG Office, ha'u fila hikas ba estúdiu Mini Museum. Até próxima. Hato'o ona informasaun kona-ba previzaun do tempu ne'ebé mak akontese iha 12 munisípiu, inklui mós RAEOA, i postu Ataúro ba edisaun ida ohin ba ita hotu. No mós ba ita-nia belun peskadór sira hotu nafatin tau atensaun, wainhira halo ita-boot sira-nia atividade nu'udar peskadór. Belun Sérgio. Tanba ne'e ita kontinua de'it. Oke, kontinua. Ita-nia rona-na'in no haree-na'in sira dehan, wah, husi rádiu dehan ami rona de'it lian ne'e furak, ami hakarak kontinua. Ba sira ne'ebé mak haree husi background televizaun nian, kontinua sayang, kontinua. Oke. Oke, liga fali ba mana nia estudu iha Indonézia, depois de remata de estudu, fila fali mai Timor-Leste. Sei kontinua nafatin ita-nia job hanesan modeling nafatin ka lae? Nah, to'o fali ne'e Timor, ya, istória naruk, ya. Iha Timor, primeira vez, wainhira ha'u tun mai iha Timor, ha'u ladún hatene buat saida mak akontese, buat hotu-hotu, graças a Deus, hotu ha'u, ne'ebé ha'u hetan. Tanba antes de ha'u mai, ha'u iha, ha'u la hatene ema ne'e koñese ha'u husi ne'ebé, derrepente nia kontakta ha'u husi Instagram, fó hatete dehan atu hasruk mai, nia tawarka jobs hanesan host, host iha ita-nia televizaun Timor nian hotu iha ne'e. Antes ne'e, ema Indonézia, maibé sira mai halo prátika, sira mak mai hanesan fó lisaun ou fó halo durante sira-nia tékniku nian iha kona-ba média nian. Iha ne'e nia bolu kedas ha'u, depois de ha'u to'o mai, entaun ha'u iha tiha ona job ne'ebé hein tiha ona ha'u, oke, ha'u, oke, ne'e ha'u gosta tebes, tanba liga duni mai iha ha'u-nia estúdiu, iha ne'ebá ha'u mós foti duni kona-ba public speaking, iha ne'ebá hanorin kona-ba oinsá atu lori host nian, oinsá atu jadi penyiar radio, depois iha ne'ebá sai hanesan pembaca berita, entaun iha ne'ebá ha'u iha tiha ona esperiénsia ne'ebé mak iha, entaun ha'u sente katak, oke, job ne'e ha'u bele foti. Entaun komesa husi ne'ebá ha'u tama uluk ba iha ne'e uluk, primeira vez mai Timor langsung modeling ida, langsung bá fali iha public speaking nian. Entaun ha'u komesa servisu tiha hanesan iha, hanesan host iha programa Timor nian ida iha ita-nia televizaun Timor nian hotu. Iha ne'e. Maibé modeling nian, depois de ida-ne'e komesa husi ne'e mak iha fali eventu modeling nian iha ne'e uluk iha 2017, 17 karik iha eventu kona-ba pencarian brand ambassador. Brand ambassador ne'e husi Bali, ema Bali mak realiza iha ne'e. Entaun ne'e ha'u sei feriadu hela, ha'u sei akaba hotu ha'u feriadu hela. Ha'u mai uluk iha ne'e tuir kompetisaun ne'e, iha Graças a Deus, ha'u sai hanesan vensedór, sai hanesan brand ambassador ba salon ne'e rasik, i depois sai mós hanesan peserta terfavorit ya. Wow. Ne'e iha momentu 2017, ne'e komesa ha'u hahú modeling iha Timor ne'e iha ida-ne'e. Oke, bele dehan ferik husi eskola mai langsung hetan job. Iya. Depois de job kontinua, ba kontinua fila fali eskola. Eskola. Depois de eskola remata, langsung job ida mai kedas. Wow, sorte ne'e mai tuir malu. Kona hela. Ne'e kona hela de'it ne'e dehan sorte di'ak. Maibé sorte di'ak ne'ebé ke mai ne'e, bele dehan katak mai husi ita-nia an rasik. Sin. Bainhira ita tuir estra husi eskola nian, no atividade saida de'it. Loos. Se kuandu ita-boot sira mai to'o iha Timor mai langsung hetan job hanesan ne'e, sente hanusá? Oke. Mai to'o iha ne'e, primeira ha'u sei adaptasaun lai, tanba iha servisu, ita sempre servisu hamutuk ho ema ne'ebé mak karakter la hanesan. Entaun, primeira ha'u tenke adaptasaun ho ema, i kona-ba ha'u-nia skill ba iha ne'e ha'u fiar katak ha'u aprende tan husi ne'ebá, maibé iha ne'e ha'u só adapta de'it ho ema, karakter ho lingkungan ne'ebé mak iha. Entaun, iha ne'e ha'u tuir uluk job tiha hanesan host ne'e uluk tiha, i depois iha selain iha job ne'e ha'u iha extra mós tuir hanesan modeling hanesan halo photoshoot, i depois ne'e ha'u mós hetan mós job husi Telemor, ne'ebé sai hanesan sira-nia model ba sira-nia telekomunikasaun, sai hanesan ba sira-nia promosaun oin-oin de'it iha Telemor ne'e, ema husi Vietnam mak halo promosaun, ita hatene de'it sira halo promosaun oin-oin kona-ba sira-nia telekomunikasaun. Entaun, ha'u beside ne'e ha'u sai host, i depois ha'u servisu extra mós hanesan modeling nian, sai hanesan model ba iha Telemor, i depois tuir mós eventu ne'ebé mak realiza husi timoroan rasik, husi ita-nia designer rasik, iha ne'e iha Kajelo sira, halo Kajelo. Kajelo nonton hela, bainhira mai iha ne'e sira halo eventu sela-sala anniversary ne'e, ya, ha'u sai hanesan model ba hotu iha ne'ebá, sai hatais ninia design husi Ka Faris, iha ne'e ha'u tuir modeling iha Timor, só ida-ne'e de'it sin, maibé ne'ebé mak ha'u hetan ne'e mak hanesan, sai hanesan vensedór ba brand ambassador, i depois tuir mós hanesan model ba telekomunikasaun Vietnam nian Telemor. Telemor. Oke, host, modeling. Agora daudaun. Konta took istória ituan tanba sá mak agora daudaun tuir ona servisu ne'ebé mak ohin temi tiha ona husi rai sorin nian mai, agora ita-boot servisu, bele konta ituan istória ida-ne'e. Oke. Oke. Karik dala barak liu ema haree ha'u ema dehan hanesan ne'e, "Oh, bá eskola Indonézia, bá eskola model nian." Agora ó mai servisu, servisu seluk fali. Oke, halai tan ba profisaun agora, sin. Ba ha'u-nia profisaun agora daudaun ne'e, ha'u hanesan banker. Pas memang ha'u uluk foti akuntansia, ha'u la iha, ha'u la sei lakohi iha mehi atu tama ba iha banku. Maibé tanba iha Timor, hanesan tuntutan ne'e husi família dehan, "Oke, ó eskola, ó tenke uza ó-nia edukasaun ne'e, tenke." Entaun iha ne'e ha'u mós dehan, "Oke, loos duni, ha'u mós iha sarjana kona-ba ida-ne'e rasik, entaun ha'u tenke iha rasik." Hanesan model ne'e, hanesan buat ida extra de'it, nia la iha, hanesan pada saat eventu de'it mak iha, maibé ida ne'ebé mak hanesan tenke permanente. Entaun ida-ne'e husi ha'u-nia background hanesan sarjana akuntansi, entaun ha'u buka servisu iha ne'e, iha ne'e pas kebetulan iha Banku Mandiri, iha ne'e loke vaga, entaun ha'u bá apply iha ne'ebá, ya sesuai ho ha'u-nia jurusan akuntansi, tanba iha ne'ebá banku, halai ba ho iha finansas, ya, halai ba oinsá ita atu jere ema nia osan iha laran ne'ebá, ya, oke. Entaun ha'u bá apply mós ha'u-nia CV iha ne'ebá, ya. To'o agora, graças a Deus, ha'u servisu hanesan banker iha Banku Mandiri. Oke. Ida-ne'e. Ne'e mak dehan wainhira ita hetan sorte di'ak ne'e, sorte ne'e sei mai. Maibé nafatin hetan apoiu mós husi família, sin, husi ne'e mak agora família, sai hanesan ne'e. Sin, tetap. Mamá, rona ba mamá, nafatin apoiu husi mamá mós iha. Oke, liga fila fali ba iha oinsá ita-nia perspetiva ba iha área modeling iha Timor-Leste ne'e oinsá, ita-nia, em geral ita-nia haree oinsá? Oke. Em geral, modeling Timor ne'e kapás, hotu-hotu, ita hotu-hotu iha talentu ou karakter ne'ebé mak oin-oin, ha'u bele halo diferensa. Iha Indonézia, sira hanesan melo, melo ne'e hanesan ne'e, tenke hanesan ne'e, slow, oke, de'it. Slowly, ya, tanba sesuai ho ema nia kultura. Maibé ita-nia ne'e halai lebih ba barat, ba iha Europa sira, ita-nia figura lebih ba iha ne'ebá. Nia diferensa ne'e iha ida-ne'e, i depois kona-ba perspetiva ne'e, karik Timor tanba iha ne'e seidauk iha designer ne'ebé mak barak, entaun iha área modeling ne'e sei menus uitoan, maibé ita iha talentu barak ona, iha talentu barak ona kona-ba ida-ne'e, maibé kurang, oinsá atu hanorin tékniku ne'e mak ha'u, tuir ha'u pesoál, ha'u la'ós ema ida ne'ebé maka hatene liu, maibé ha'u pesoál rasik ne'ebé mak haree kona-ba wainhira iha ne'e ho iha ne'ebá, iha ne'e dala barak liu joven sira ne'ebé mak talentu ona iha model, sira hanesan, oke, to'o model, oke, cukup. Maibé mai ha'u dehan la to'o. Tanba iha model ne'e ita iha buat barak ne'ebé mak ita bele promove, la'ós de'it husi ba catwalk. Sira hanya hanoin, oke, catwalk, hatais ema nia roupa, oke, done. Maibé lae, se ita hakarak ho buat ida ne'ebé mak hanesan lebih big, something big liu, atu bele reprezentante ita-nia rai Timor, ita ema iha kultura ne'ebé mak oin-oin, ne'ebé úniku, ne'ebé mak ema hakarak atu hakoñese, liuhusi parte model ne'e, ema bele hatene mós Timor nia kultura, tanba husi design, husi roupa ne'ebé ita hatais, tais, i depois liu mós husi, iha buat barak hanesan ita bá photoshoot, iha ne'ebé, iha hanesan, por ezemplu, ita halo photoshoot underwater, shoot underwater, iha ita-nia tasi, iha ne'ebá sei bele promove ita-nia rikusoin, oh, tasi iha Timor ne'e hanesan ne'e. Hanesan ne'e, entaun bele atrai mós turizmu sira, entaun maibé karik tanba agora daudaun seidauk iha fokus liu kona-ba iha parte ne'e, mai ha'u, sei bele ita modeling Timor nian, sei bele atu karik bele ba oin, bele hetan apoiu ruma husi rai-liur ou husi rai-laran rasik atu bele promove ita-nia nasaun, atu ema bele koñese liután, maka ne'e tanba ita sei model ne'e ita sei reprezenta mós ita-nia nasaun wainhira ba iha liur mós. Mai ha'u sei basic tenke husi model, depois husi public speaking, edukasaun, kultura, buat sira-ne'e hamutuk hotu ita bele reprezentante Timor ba iha, maibé espera katak ba oin, buat sira-ne'e sei bele hala'o tuir hanesan iha ema rai-liur. Espera katak. Espera katak iha, loos katak dehan agora, maibé hotu tuir prosesu. La ohin, la aban. Aban bainrua, bainrua la hatene fulan oin. Fulan oin la to'o tinan oin, tinan oin tuir fali mai, ya. Tenke koko nafatin. Nafatin. Labele rende ba situasaun, ya. Ezemplu, sisi ida-ne'e. Wainhira bá to'o Indonézia, to'o iha Bali, haree ba, ya, komesa livre uitoan. Muda, muda, muda lagi ba malan. Depois to'o iha malan, kontinua estudu, maibé hela falta tan, tenke tuir tan formasaun, entaun bá tan Surabaya. Surabaya, ya. Depois to'o Surabaya atu mai férias iha Timor, hetan ona job. Nah, ne'e mak dehan dobel, dobel ekstra. Nah, hanesan ne'e. Oke. Belun sira sei iha pergunta sira, ya? Mais ou menus, agora, hanesan servisu tiha ona. Oinsá jere karik iha tan futuru, iha planu atu nune'e bele kembangkan tan nafatin ita-nia bakat ne'ebé mak agora daudaun iha. Oke. Mai ha'u sei kona-ba ha'u-nia bakat ne'e rasik, ha'u karik iha kesempatan mai ha'u iha tempu, tanba ha'u mós iha fokus kona-ba ha'u-nia servisu. Karik iha kesempatan ruma, ha'u sei hakarak nafatin tuir, tanba ne'e ha'u-nia passion rasik, maibé ha'u hakarak liu promove liu ba kona-ba oinsá atu fahe ha'u-nia matenek ne'ebé mak iha ba joven sira ou alin sira ne'ebé maka foin-sa'e ne'ebé sei iha menus koñesimentu kona-ba modeling nian. Ya, ha'u hakarak liu lebih ba ida-ne'ebá se agora daudaun. Tuir ha'u-nia, tanba mai ha'u tempu mai ha'u atu tuir ba ida-ne'e ha'u hakarak fó fali tempu ba sira foun, sira mós iha talentu ne'ebé di'ak, furak, i úniku, oin-oin, ha'u hakarak atu hanorin liu sira ba ida-ne'e se. Atu ba, atu tuir nafatin kegiatan, kan ha'u lebih agora hakarak husi kotuk de'it. Husi kotuk de'it, suporta husi kotuk, sira mak bá fali oin. Oke, tanba ohin kan hetan ona sertifikadu modeling ne'ebé profisionál. Agora daudaun iha planu ka lae, iha tinan oin mai ka loron ne'ebé mak ita-boot sira atu dehan loke hela fatin ruma atu treinu fali alin sira kona-ba modeling nian. Iha ona planu ka lae? Sin, ne'e hanesan ha'u-nia mehi, ha'u-nia mehi ida hotu sih, wainhira ha'u sei Indonézia, ha'u pernah halo, antes ne'e ha'u, oke, fatin seidauk iha, ha'u hakarak atu halo YouTube, maibé ha'u labele oinsá atu edit vídeo ne'ebé mak ho di'ak ida-ne'e, ha'u, oke. Ha'u labele. Tuir tan kursus. Ha'u, oke, entaun ha'u labele atu bele oinsá atu bele hato'o, atu bele fahe ha'u-nia matenek, ha'u-nia esperiénsia ne'e ba ema liuhusi vídeo. Oke, kan ha'u presiza duni fatin. Maibé ne'e iha tama hotu ba iha ha'u-nia planu tanba ne'e ha'u-nia passion rasik. Buat ne'ebé mak ita halo ho laran, ho fuan, ita hakarak atu fahe ba ema, atu bele ema sira mós bele hatene, bele rekoñese liután oinsá iha modo ne'e ba futuru ne'e oinsá. Oke, Sis Nel, tanba tempu iha ne'ebá fó tanda ona. Ya. Bele fó took mensajen ruma ba ita-nia rona-na'in no haree-na'in sira hotu, atu nune'e sira mós bele kontinua nafatin sira-nia estudu i fokus nafatin ba atividade ne'ebé mak sira gosta. Ya, mai ha'u-nia mensajen ba joven sira hotu ne'ebé mak ohin hakarak atu promove sira-nia talentu. Ha'u-nia pesan mak ne'e, liuliu ba feto, liuliu ba feto, tenke iha moto, mai ha'u rasik, ha'u-nia moto pesan mak hanesan beauty with brain and good behavior. Tanba wainhira ita bonita de'it ho fíziku ne'ebé di'ak ne'e la to'o. Maibé wainhira ita bonita ho matenek, i depois ho atitude ne'ebé mak di'ak, ida-ne'e mak sai valór ne'ebé mak boot liu, ne'ebé mak labele atu kompete só ne'e husi ita-nia an rasik, tanba ne'e hanesan aset husi ita-nia an, ita sei lori ba to'o iha ne'ebé to'o ita mate. Mak ne'e Oke, de'it. Obrigada. Mensajen Inggris ne'e ba feto maluk sira, ya. Ne'e mak dehan feto forte, nasaun forte. Forte. Oke, tanba tempu, obrigada barak ba Sis Nel. Siap, obrigada mós ba konvida ona mai iha asiste iha programa favoritu ida-ne'e. Ya. Fiar katak tinan oin mai ita sei hasoru malu fila fali. Amen. Ya. Ya, tanba tempu, ha'u Jana Rodrigues. Ha'u Sérgio Silva. Ho ekipa sira hotu hato'o dadeer di'ak ba ita-boot sira hotu, i keta haluha, ya. Aban akompaña nafatin programa Kafé Dadeer iha sesta no sábadu, iha ita hakat uitoan ona ba munisípiu Bobonaro, iha parte Balibon, ya. Ne'ebé sei transmite ba ita-boot sira hotu. Oras nafatin tuku 8 to'o tuku 9, komesa husi sesta i kontinua iha sábadu, sá hanesan espesiál, ya. Tanba Kafé Dadeer kan husi segunda to'o sesta, maibé aumenta to'o sábadu ba ita-boot sira hotu. Tanba ne'e labele hasees an husik an liu frekuénsia Rádiu Televizaun Timor-Leste. Dadeer di'ak ba ita-boot sira hotu.